عليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أيها المصلون، إن من أخلاق ديننا الإسلامية الإحسان إلى الجيران. ولذلك جعل الإسلام حقوقا للجيران. فخطبتنا اليوم بإذن الله حول هذا الموضوع، وهو حقوق الجيران. Ŋa Ala tentu subhana, ate miŋ jarita ka tentu. N be seedeyaa la ko a dammaa lem a la mansayaa to. N be seedeyaa la ko a dammaa le ɲaŋ na ka batu. Feŋ wo feŋ a batuta miŋ maŋ ke Ala ti, wo batoo mu kenseŋ ne ti. Wo koolaa ka sali a la kiilaa ma, miŋ keta Muhammad Abdullahi dimmaa. N be sali a ma, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la nomoɲoolu, aniŋ moo-wo-moo bulata a sinfaanoo ma fo janniŋ yawmal qiyaama. Alitolu musilimoolu, alitolu salilaalu, bii khutuboo m be a deŋ na siiɲooyaa la hakkoo. Siiɲoo, a ye hakkoo soto ite kaŋ. N na ɲiŋ diinoo, miŋ keta misilimiyaa diinoo ti, a ye hakkoo doolu landi, ka a tandi ko ɲiŋ hakkoo mu siiɲoo la hakkoo le ti. Miŋ ka a tandi ko n na ɲiŋ diinoo, daajika diinoo lem. N na ɲiŋ diinoo mu kayira diinoo le ti. N na ɲiŋ diinoo, a mu diinoo le ti miŋ ye a loŋ ko diina te a kaŋ. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ fo, n na diinoo a ye n yaamari miŋ na, niŋ ntolu bee sonta ka n siŋo loo wo karandiroolu kaŋ, m be kayiroo soto la duniyaa, m be kayiroo soto la laakira. Anduŋ n na baluwo fanaŋ se ɲiiɲaa, a se tobeŋ, a se kayiroo soto. N te fitinoo je la abada. M be n faŋ kili la, m be salilaalu kili la, m be moo-wo-moo kili la, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kaŋo be futa la i ma, n se muru ŋa n na diinoo karaŋ, n se muru ŋa n na diinoo baara, i se a je n se kayiroo soto. Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayiroo la. N se a dati, n se a fo man huwa al-jaar? Jumaa le mu siiɲoo ti? Jumaa le mu siiɲoo ti? Lonnaalu ye kumakaŋ jamaa fo. أقوال العلماء في تعريف من هو الجار كثيرة. Lonnaalu la kumakaŋo ka a yitandi jumaa le mu siiɲoo ti, a siyaata, a siyaata. Bari ntolu be miŋ ke la, wo le mu ka a kunna suteyandi. نقل حافظ ابن حجر في الفتح رحمه الله عن علي أنه قال: من سمع النداء فهو جار. Lonnaa bi jee i ka a miŋ Hafiz Ibnu Hajar. Taaliboolu ye a loŋ ne. Kitaaboo to i ka a fo miŋ Al-Fathul Bari. A ye ɲiŋ fo jee ko Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, a ko, miŋ ka i kaŋo moyi. Misaali fee kuu boyita ko wooyi. Ala maŋ tanka la dimbaa bota ko wooyi, dimbaa. Walla suŋo, Ala maŋ tanka la wooyi, suŋo fele. I la wo wooyi, i la wo kiliroo puru ka deemaaroo ɲini. Niŋ i ye kaŋo lenka, a ka futa minnu ma, i dandaŋolu la, wolu le mu i la siiɲoo ti. Ali ibn Abi Talib a ye wo le fo. Anduŋ niŋ i ye a jiibee, kumoo ɲiŋ, ndongol ko ɲaadi a sawunta le. Kumoo ɲiŋ hakkiloo sonta a la. Niŋ i ye maasiboo soto i wurta, i la wo wuroo a ka futa minnu ma, wolu bee mu i siiɲoo le ti. I se i hakkiloo tu jee. Doolu ye feŋ doo fo muŋ maŋ ke wo ti. I ka a fo miŋ ye Al-Awza'i. A ko, إن حد الجار 40 دارا من ناحية. A ko من كل ناحية. A ko niŋ i ye a moyi siiɲoo, wo le mu koridaa 40 i bulu baa karoo la. Koridaa 40 i maraa karoo la. Koridaa 40 i kooma la. Koridaa 40 i ɲaa tiliŋo la. A ko ɲinnu bee mu i siiɲoo le ti. Ɲinnu bee mu i siiɲoo le ti. N ka kunna sutiyandi. Doolu ye a fanundi ko i la koridaa, be minnu la koridaa daa la, wolu bee mu i siiɲoo le ti. I niŋ miŋ ka beŋ jaameŋ kiliŋ ali ka fajiroo sali, wo mu i siiɲoo le ti. I niŋ miŋ ka beŋ dookuu dulaa, ofisoo to, wolu bee mu i siiɲoo le ti. Niŋ ŋa a taa wo ɲaama, woto Gambiyankoolu bee mu ɲoo la siiɲoo le ti. Woto ɲiŋ ne mu siiɲoo ti, puru ka a kunna sutiyandi. I niŋ moo wo moo sabatita, wo mu i siiɲoo le ti. Wo siiɲoo, a ye hakkoo soto ite kaŋ. A ye hakkoo soto ite kaŋ. Niŋ i maŋ wo hakkoo dii a la, Ala be i ɲininkaa la yawmal qiyama. Ali se wo loŋ. A ye hakkoo soto, a la hakkoo dii a la. Niŋ i maŋ a dii a la, i be junuboo soto la. Niŋ i maŋ a dii a la, Ala be i ɲininkaa la a la yawmal qiyama. A maŋ easy de. Anduŋ a te baayi la, Ala be n londi la, a be n ɲininkaa la. Siiɲooyaa, a maŋ feeyaa. A hakkoo warata. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ko, Jibril maŋ foɲo, a maŋ daha ka n diyaamundi, ka n diyaamundi, ka n diyaamundi. I ko a ye ko muŋ ne mu? A ka i diyaamundi muŋ na? A ko siiɲoo. A ko ŋa n hakkiloo tu siiɲoo to. A ka n dandala. A ko fo n naata ŋa ɲiŋ miiroo soto. N naata ŋa ɲiŋ jiki ko luŋ bi naa, a be a fo la n ɲe ko niŋ i siiɲoo faata, a siiɲoo si a kee taa. Ali ye a loŋ muŋ ne ye a tinna a ye wo miiroo soto? A siyaata, a siyaata. Jibril ka a dandala, i hakkiloo tu siiɲoo to, i hakkiloo tu siiɲoo to, i hakkiloo tu siiɲoo to. Fo a ye a miira ko luŋ bi naa, a be a fo la a ye ko niŋ i siiɲoo faata, a siiɲoo be a kee taa. Wo le ye a tinna i naata i ko a ye ko kaari, sallaa baa, sunnaa baa, bari a siiɲoolu maŋ haaɲi a la. A ko a maarii be dimbaa kono. Ali jaŋ juubee de, sunnaa baa, sallaa baa, diinatii baa, bari a siiɲoolu, i ka sila a la kuwo la. I buka tenkuŋo soto a la karoo la. Ɲiŋ kamma, a la daa jikoo jawuyaata ɲaamiŋ, a la toororoo fanaŋ a la siiɲoolu kaŋ. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a be dimbaa kono. A nene siita ko sahaaboolu ye ko wallahi, ŋa n kali ko a maŋ dankeneyaa. Sahaaboolu ye a juubee, a ye a seyinkaŋ koteke, wallahi, a maŋ dankeneyaa. I ye a juubee, a ye a seyinkaŋ, wallahi, a maŋ ke liimaaniyaa moo ti. I ko a ye ko i be jumaa la? A ko m be moo la miŋ ye a loŋ ko a la siiɲoolu, i maŋ tenkuŋo soto a la karoo la. I maŋ sondome tenkuŋo soto, i maŋ laamaaniyaa soto a la karoo la. Waati wo waati, i ka ɲiŋ ne fo ko a si ke noo bii, a be a la maasiboo boyi la moolu kaŋ. Alamaa Ala ye n niŋ ali soŋ mantaa beŋo la. Ala subhanahu wa ta'ala a maŋ ɲina siiɲoo la hakoo la, a ye a fo Alqur'aanoo to. Ala ko, "Wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a." Ali ye a moyi. A ko ali Ala batu a dammaa, ali kana a niŋ feŋ kafu. Wo le mu shirkoo ti. Ate le mu junuboolu bee baamaa ti. Wo fanaŋ mu a fansuŋ kacaa le ti. I ye a kacaa daa wo daa, i si sondomoolu jiijaa. Anduŋ a ɲaŋ na kacaa la le. Ala ko, "Wa'budu llaha," ali si Ala batu a dammaa, "wa la tushriku bihi shay'a," ali kana a niŋ feŋ deŋ. Wo kotoo mu muŋ ne ti, feŋ wo feŋ mu Ala batoo le ti, i ye a ke Ala ye a dammaa. A maŋ lafi i ye a talaa, i ye doo dii a la, i ye doo dii doo la. Ala maŋ lafi wo la. Ate lafita muŋ ne la, ɲiŋ mu Ala batoo le ti. A lafita i ye a bee cika, i ye a ke ate ye a dammaa pet, ate lafita ɲiŋ na. Bari niŋ i ye domondiŋ taa, i ye a ke doo ye, i ye toomaa ke Ala ye, i ka a fo i ye mushrik, i ka a fo ɲiŋ mu fulankafulaa le ti. Ala azza wa jalla a maŋ lafi a la. Bari wo maŋ ke bii kacaa ti. Bari aayoo ye a naati, ŋa aayoo miŋ naati puru ka a tandi ali la ko siiɲooyaa a la hakoo warata. Ala ko, "Wa bil walidayni ihsana." A ye n yaamari ka n na wululaa fuloolu ɲiiɲaa. Wo fanaŋ mu a fansuŋ kacaa le ti. Fondinkee jamaa, i toorata, i maŋ succeed noo, i dunta kuu wo kuu to, i buka gaɲe noo, ɲiŋ kamma i maŋ wululaa la duwaa soto. I maŋ barkoo soto, i maŋ i faa topotoo, i maŋ i baa topotoo. Wallahi, a be siyaariŋ fondinkee kundaa to. Anduŋ Ala juubee, kabiriŋ a ye n yaamari puru ka ate dammaa batu, a ye muŋ ne laa jee? A ko, "Wa bil walidayni ihsana." Wululaalu fanaŋ ka wolu batu. Wo fanaŋ mu a fansuŋ kacaa le ti. Wa bidhil qurba, aniŋ baadiŋ sutuŋolu ka i ɲiiɲaa, wal yatama, aniŋ misikinoolu miŋ keta yatiimoolu ti, i ye a loŋ ko i faaɲoolu, i banta, i maŋ baalikuyaa, i be dooyaariŋ. Dindiŋ jamaa be siloo kaŋ, ali si yamfa n ye, i be apparantiyaa la, a tara i maŋ sii ka apparantiyaa ke. I ye a loŋ niŋ i menta faŋ a beteyaata, bari dindiŋ mereŋ a be apparantiyaa la. Dindiŋ mereŋ a be mbedoo to. Niŋ i ye a faa ɲininkaa, a faa banta. Baadiŋ sutuŋolu le, i maŋ i juubee, i maŋ i hati. Doolu la karaŋo tiɲaata, ɲiŋ kamma ko i maŋ moo soto muŋ be i la karambuŋo joo la, i la karaŋo tiɲaata. I be mansakundaa daani la, i ye keesoo londi, puru ka wo dindiŋolu maakoyi. Wolu le ka ke bandili ti, baawo i maŋ moo soto muŋ be i topotoo la. I dalita cikaroo la, i dalita ka sabaroo ke, i dalita ka tuu. Niŋ wolu keebaayaata, i menta, i be continue la wo baaroo la. I si a je itolu le ka loo mbedoolu to ka ɲapi moolu kaŋ. Ala azza wa jalla a ye n yaamari puru ka wolu fanaŋ ɲiiɲaa. Wal masakin, aniŋ misikinoolu. A juubee, wal jari dhil qurba. N solata nuŋ jaŋ na, wo le ye a tinna ŋa aayoo naati. Wal jari dhil qurba, wo le mu i la siiɲoo ti, miŋ ye a loŋ ko at the same time i la baadiŋo lem. Ate ye haka fula le soto, siiɲooyaa hakoo, aniŋ yeloo hakoo, baadiŋyaa hakoo. Woto Ala juubee azza wa jalla, a maŋ ɲina baadiŋyaa la. A ko wal jari dhil qurba, wal jaril junub, wo le mu i la siiɲoo ti, miŋ ye a loŋ ko ali maŋ deŋ yeloo la. I la siiɲoo lem, ali be naaneeriŋ, a be ali la koɲoo to, ali bee be kaabila kiliŋ, bari ali maŋ deŋ dambe wo to. Ala azza wa jalla a ye puru ka wolu ɲiiɲaa. Was-sahibi bil janb, ay alladhi tusafir ma'a. Ɲiŋ ye a loŋ ko i niŋ a ka taama, ko doolu ye a fo ɲaamiŋ, ali be siloo kaŋ. Doolu ko wo le mu i teeri ti, i taaɲi, i la friend. Ala azza wa jalla a ye i yaamari puru ka ɲinnu bee ɲiiɲaa. Baadiŋolu, ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, n na diinoo, a mu diinoo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲoŋ taa la. Niŋ musilimoolu sonta ka balu ko i la diinoo a ye i yaamari a la ɲaameŋ, m be ke la number one le ti duniyaa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. M be Ala tentu baake subhanahu, ka feŋolu bee Maarii. M be salli la a la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye, i ye miŋ kii puru a ye ke dahaa ti joŋolu kamma. Alamaa Ala ye a la kiisoo niŋ a la neemoo jiidi a kaŋ, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaa nooma fo janniŋ yawmal qiyaama. Wo bee koolaa, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye sahaaboo kili, i ko a miŋ ye Abu Dhar. A ko a ye, يا أبا ذر, ite Aba Dhar, niŋ i ye soosoo tabi, a ko a ye ko niŋ i ye soosoo tabi, walla n si a fo ko niŋ i ye daajiyo tabi, a ko a ye ko فأكثر ماءها. I si a la jiyo siyaandi, soosoo ɲiŋ a ye siyaa. Muŋ ne ye a tinna ite Ala la kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam? A ko a ye ko i si i la siiɲoo ɲiiɲaa. Allahu akbar. Kooma ka tuloo tabi, a maŋ sooneyaa noo. Bii, alhamdulillah, Ala niŋ ŋa moolu moyi, i ka kumboo ka a fo koleyaa be keeriŋ. Ŋa n hakkiloo murundi kooma aniŋ bii, wallahi, bii diyaata le. Ali si yamfa n ɲe. Wo tumoo i bi taa koridaa miŋ to, i ye diwlinoo moyi kaleroo kono a be kuma la caa, kiliŋ kiliŋ. Ŋa a miira ali bee sonta wo. Bii duŋ tuloo, wo doo ka a fo nuŋ de tuloo be domodaa suufa lafita wo. Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ko Aba Dhar ye ko niŋ i ye soosoo tabi, a daajiyo, a siyaandi. Muŋ ne? Ka i la siiɲoo. I si booloo taa, i cuŋwaaroo taa, i ye a bondi, i ye a kii i siiɲoo ye. A be wo le ɲaama bii, i jiita naŋ dooku dulaa, i ye mbuusoo muta, pomoo bi jee, banaanoo bi jee, feŋo bee bi jee. Mbuusoo ɲiŋ, a keta mbuusoo ti miŋ ye a loŋ ko a feeyaata. I be tambi la i siiɲoo la buŋ kono. I be tambi la a la bundaa la, a la dindiŋolu ka wo je. Anduŋ i ye a loŋ ko i faajoolu maŋ semboo soto. I faŋo a sonta i ma, nte si miŋ ke noo, ɲiŋ te a ke noo. Wallahi, a si ɲiiɲaa, i ye a ke mbuusu fula ti, i be tambi la, i ye a yuda ka a ye, a samba i faa ye, a ye a kala a kena. Wallahi, ɲaato taa doroŋ ite be wo le je la. Wallahi, wo nene te talaa la abadan, abadan. Bari moo jelu le ka wo ke? I si a je a niŋ ɲiŋ mbuuroo si tambi, ɲiŋ mbuuroo miŋ ye a loŋ ko a be feeyaariŋ. Saba be a bulu, naani be a bulu. Waati doolu a siiɲoo faŋo, dindiŋolu ka a bendu ka a jiibee ɲaa la, a faŋo ye a loŋ ko ɲinnu, i ka miŋ jiibee wo le mu ɲiŋ mbuusoo ti. Bari a baloo te faa la, a ye tambi, a ye a la bundaa ke ray. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ali ŋa bala baaɲoo ye. Bulukondiŋo be ɲoo daŋ ɲaamiŋ, hadamadiŋolu be ɲoo daŋ na wo le ɲaama fi kulli shay, feŋo bee, feŋo bee. Harijee te kaaɲaŋ ne jee. Abadan, ko doolu taa si tambi doolu taa ti. Bari niŋ Ala ye i tambindi moolu taa ti, kana a je ko ite barkata wo le a tinna. Bari Ala azza wa jalla, a ye wo dii i la ɲiŋ kamma, a ye i jarabi, exam. A ka wo le dii i la, exam. Ko i be pass la, ko i te pass la. Alamaa Ala ye n bula pass wo kono. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu n na diinoo ti. Kaatu ŋa a seyiŋ kaŋ, m maŋ diina je miŋ ɲiiɲaata ɲiŋ diinoo ti. M maŋ diinoo je miŋ ye kayiroo sabatindi ka tambi ɲiŋ diinoo la. Ali muru kooma, jumaa le mu siiɲoo ti? A maŋ a fo ko musilimoo le mu i la siiɲoo ti. Hani, bari musilimoo le, kaafiroo le, i la siiɲoo le. Allahu akbar. Kirisiyaanoo, i niŋ muŋ be siiriŋ, i la siiɲoo le. Ite musilimoo, Ala ye i yaamari, i ye hakkoo dii a la, ate fanaŋ si hakkoo dii i la. Siiɲooyaa, i niŋ muŋ be sabati. Hani niŋ a tara i niŋ a maŋ deŋ kaŋ na, ali ka miŋ fo. Ate bota Mauritanie, n na siiɲoo le, ko n niŋ a be siiriŋ. Ate bota Mali, n na siiɲoo le, n niŋ a be siiriŋ. Ate bota miŋ to, Senegal, n na siiɲoo le, n niŋ a be siiriŋ. A boyita Chinese olu yaa, n na siiɲoo le, n niŋ a be siiriŋ. Isilaamoo ko, kana a nakari de, a la hakkoo dii a la. Allahu akbar. I niŋ a maŋ deŋ kaŋ na, ate mu Mandinkoo le ti, ite mu Fuloo le ti, i la siiɲoo le. Ate mu Suruwaa le ti, ite mu Seereeroo le ti, i la siiɲoo le. Ɲiŋ ne mu Isilaamoo ti, a ye n yaamari. Wallahi, nte sonta ko niŋ ntolu bee sonta Isilaamoo ye n yaamari miŋ na, wallahi, fitinoo be baŋ na. I la siiɲoo a ɲiiɲaa. I siiɲoo la hakkoo le mu, i ka a la kuwo ɲininkaa. Bari jaŋ i ka moo je a be daa la. Moo ye naa n ko, ali maŋ kaari loŋ baŋ? N ka wo le ɲininkaa. I ye n taamanseeri ko a be jaŋ maafaŋ. Muŋ be jaabi la ka a fo ŋa a loŋ a be dooyaa. Baa bala m maŋ a loŋ. A be korontoriŋ kaŋ puru i ye bo a koto, m maŋ a loŋ. Ntolu ŋa a miira ko wo le mu komboyaa ti, wo le mu tubaaboyaa ti, hani, wallahi, n na diinoo, a ye n yaamari i la siiɲoo muŋ be daa la, i ye a kalamuta. I ye a kalamuta. Sakantumaa niŋ i ye semboo soto, itolu maŋ semboo soto, i la kuwolu juubee. Ite keta minisita ti, i la koɲoo moolu, i la kuwo kalamuta. Bari i ke moo jaami ko moo te i je la, i dunta motoo kono a be findiŋ noo. Ite te moo te i je la. I be duŋ na, i bundaa soroŋ, moo te i je la. Kaari saasaata, fo a be alhaala jumaa to, i maŋ feŋ loŋ jee, ɲiŋ kamma, i la big boss yaa. I keta director ti, i la moolu jiibee. I la alhaaloo loŋ. Niŋ miŋ soolata deemaa la, a deemaa. Niŋ miŋ sonta dontoroo la, a lafita i ye a donto, a donto. Bari niŋ i ye donto, ite fanaŋ a joo de, ke foroo ti. Wo fanaŋ keta moo jamaa la silandaa ti, ka dontoroo dii, i ye moo donto. Puru ka a maakoyi, i buka a je koteŋ, niŋ a ye hayi naŋ, a ka lamfi. I siiɲoo la hakkoo, niŋ a saasaata, i ka taa i ye a jiibee. Kiilaa alayhi salatu wassalam la jamewo niŋ a salita, a ka a ɲaa tiliŋ moolu la, a ka korosiroo ke, a ka a kuŋo funti. Niŋ a faamata miŋ je la, a ka a fo bari kaari duŋ, a la alhaaloo be ɲaadii, kaari a taamata le. Ko yoo, walla kaari a be laariŋ, a si luŋ jiibee, a si taa jiibee. Ɲiŋ ne mu n na diinoo ti. Ate le mu n na diinoo ti. Niŋ a banta, i siiɲoo la hakkoo le mu, i ye a dandaŋ ka taa ka a baadiŋ. A baadiŋ. I ye loo, i ye a je ko i salita a ma, i ye loo, i ye a je ko i ye a baadiŋ. Baraaji baa. Baraaji baa. A baraajoo daŋo, Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ko, a ka munta ko, Uhud Badr konko. I be baraaji miŋ dii la, niŋ i maabeeta Suleyman la sallaa ma daamiŋ, wo mu qiraat kiliŋ ne ti. I maabeeta yaabaa le, wo fanaŋ mu qiraat doo le ti. A keta qiraat fula ti. Qiraat kiliŋo, i ye kiilaa ɲininkaa alayhi salatu wassalam, aniŋ muŋ ne kaaɲanta, a ye a tembe ɲaadii, a ko Uhud beri konko. Uhud beri konko mu beroo le ti. I be Madina daa wo daa, niŋ i ye kuŋo cikandi i ka a hayi naŋ. Janfoo aniŋ waroo. Janfoo aniŋ waroo. Gambiyankoolu, n si yanfa ɲoo ye. N si a loŋ ko n bee mu siiɲoo le ti. Ŋa yanfa ɲoo ye. Ali ŋa yanfa ɲoo ye. Ali ŋa yanfa ɲoo ye. Niŋ n lafita bankoo kayiroo ye sabati, niŋ n lafita tenkuŋo ye soto, ntolu bee le benta ɲiŋ koridaa la. Miŋ keta ɲiŋ bankoo koridaa la. Niŋ a tiɲaata, a tiɲaata ntolu faŋo le. Niŋ a dadaata, a dadaata n faŋo le, aniŋ n diŋolu, aniŋ mamariŋolu minnu ka naa. Woto n kana a tiɲaa. Siiɲooyaa, ali ŋa wo bambandi. Baadiŋyaa, ali ŋa wo bambandi, ŋa a coki. A naata hadiisoo to, ko Imam Bukhari ye a funtindi a la kitaaboo to, i ka a meŋ Adabul Mufrad. A ko, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko, kabiriŋ Ala ye baadiŋyaa daa, baadiŋyaa kodita, a ye deŋ Ala la laarasoo la, a ye jee muta, a bambanta. Ala ko a ye ko, muŋ ne be keriŋ? A ko Ala ye ko, n lafita ŋa i daani, ŋa i soo. Ala ko a ye ko, n daani, ŋa i soo. Baadiŋyaa ye muŋ ne daani? A ko Ala, n be i daani la i ye moo coki, miŋ ye n coki. Ala, n be i daani la i ye moo kuntu, miŋ ye n kuntu. Ala ko a ye ko ŋa wo jiibee. Moo wo moo ye baadiŋyaa kuntu, Ala si i kuntu. Aniŋ i ye naafuloo soto duniyaa bee, Ala si i kuntu. Wallahi, i te barkoo soto. Niŋ miŋ ye baadiŋyaa coki, Ala subhanahu wa ta'ala a si i coki. Woto ali ŋa baadiŋyaa niŋ siiɲooyaa coki. I si a je bankoo si diyaa. Ŋa ɲoo maakoyi, ŋa ɲoo deemaa, ŋa laa ɲoo la, ŋa laahidoo timmandi, ŋa karaboo muta a ɲaama. Alamaa Ala ye n naa bee. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل بلادنا بلادا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلادنا بلادا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.